The pretty sands are like golden beach. Johnny Key and Sophia Beach. The pretty sands are like golden beach. Take me back to my San Andres, to the waves and the coral reef. Back to me where the sun shines bright, where the sea changes colors day and night. Take me back to my San Andres, to the waves and the coral reef. Back to me where the sun shines bright, where the sea changes colors day and night. Hablar, digamos, de la organización Orfa y de la comunidad raizal aquí en Bogotá, me remite como a poder hablar un poquito de los movimientos organizativos que antecedieron al proceso de Orfa. Más o menos en la década del 60, mucha población de San Andrés, Providencia y Santa Catalina empezó a migrar a la ciudad de Bogotá por temas de trabajo, por temas de estudio. Más o menos sobre ese año, no tengo la fecha muy precisa, se creó un primer movimiento que era conocido como el Club Archipiélago Unido, y digamos que los jóvenes que estaban aquí en Bogotá adelantando sus labores de estudio y de trabajo tenían como esta motivación de mantenerse unidos, de mantenerse como en contacto, ya que la intención era estudiar en Bogotá, pero retornar nuevamente a las islas para de alguna manera llevar como todo ese conocimiento y aportar a las problemáticas que vivía en ese entonces la isla. Este proceso se disuelve, luego llega la Fundación Casa de San Andrés, que también recogía un poco del movimiento anterior, como reunir a los raizales en un espacio, en una casa, poder trabajar de alguna manera como algunos elementos políticos, eh, pero de alguna manera pues este proceso también se disuelve y luego finalmente en el año 2004 es cuando nace la organización Orfa con la intención no solamente como de rescatar esta intención de formar, generar como nuevos liderazgos que fueran a las islas a llevar todo ese conocimiento, sino que también se encargó como de visibilizar las prácticas culturales del pueblo raizal, las manifestaciones del patrimonio material, cultural e inmaterial. Entonces, digamos que la organización desde el año 2004 es que arranca todo su proceso y pues ya actualmente para este año cumple 19 años. San Andres is like a paradise with the coconut trees and the fireflies. Underneath the bright blue sky, the lovely people go passing by. Underneath the bright blue sky, the lovely people go passing by. La organización, como comentaba anteriormente, reúne un poco toda esta intención de mantener y promover las prácticas culturales del pueblo raizal aquí en la ciudad de Bogotá, pero además de eso ser un puente que facilite o que garantice una calidad de vida para los raizales que viven en la ciudad de Bogotá. Digamos que el proceso también ha sido visibilizar todo esto a la ciudadanía en general, pero también empoderar a los jóvenes raizales de participar, de alguna manera de conectarse con su cultura, porque al llegar a un contexto de ciudad, muchas de esas tradiciones que se aprenden en casa se pueden desdibujar en la ciudad. Entonces, digamos que Orfa, dentro de sus objetivos, ha querido mantener a la comunidad unida, reunida, pero de alguna manera también generando un impacto y de alguna forma también ejerciendo como ese liderazgo en la ciudad de Bogotá que representa a los raizales. All right. En principio, su acción es fuera del archipiélago y precisamente en Bogotá. Nosotros no tenemos sedes
en otras ciudades del país. Sin embargo, se ha generado articulación con diferentes entidades en el archipiélago que precisamente han permitido la realización de algunos proyectos enfocados a algunas de las prácticas culturales asociadas a la relación con el mar, el bautizo, que de hecho de ese pues hay como un material de video que precisamente recopila un poco de esas prácticas ancestrales que se han venido perdiendo. Y de alguna forma también es un referente para los raizales que en algún momento deciden salir de la isla, ¿sí? Entonces que de pronto identifican que quieren venir a Bogotá por un tema de salud, por un tema de trabajo, por un tema de estudio, o se ha convertido como en ese referente que brinda ese apoyo también a veces desde el archipiélago. Yo creo que hablar de procesos sociales, de procesos organizativos, no solamente son logros, sino que detrás de todo eso hay muchísimo, muchísimo trabajo y sobre todo muchas dificultades. Yo pensaría que una de las que hemos identificado en principio es a veces también la falta de disposición de algunos sectores, digamos, del distrito para poder como facilitar este ejercicio de interlocución con la comunidad raizal, que de alguna manera podamos contar con unos presupuestos que sean realmente eficientes, suficientes para la comunidad. En el discurso está muy bien planteado, pero ya cuando uno revisa la ejecución, ya uno empieza a revisar como la materialización, ahí es donde hay como muchas falencias. Adicionalmente, pues también el tema de la participación es algo que es como un reto diario. De alguna manera, cuando los jóvenes o la comunidad la ciudad se pierden un poco en todos los quehaceres que hay acá, ¿no? Entonces las distancias, el tema del tráfico, el tema del trabajo, del estudio, entonces eso a veces también ha generado de alguna manera que la participación se vea disminuida, especialmente en la comunidad que es más joven. El arte es como áreas de expresión básicamente del ser humano y evidentemente en la comunidad raizal tenemos como unos elementos culturales relacionados al arte muy característicos como lo es la música tradicional, la danza, la literatura, la poesía, que son formas también de no solamente de hablar de quién es el raizal, cómo vive a través de su música, de sus danzas, sino que también nos lleva como a reconectar con este proceso histórico que tuvo la comunidad raizal, específicamente en las danzas como San Andrés, digamos, tuvo su proceso de colonización básicamente con los ingleses, las danzas tradicionales, digamos que desde el vestuario hasta la ejecución de algunas de las danzas cuentan un poco de ese proceso histórico, pero además también están esos otros bailes que están más conectados con nuestra herencia africana, con toda esta parte del Caribe, que de alguna manera como nos lleva a esas raíces y nacimiento del pueblo raizal. Igualmente la música, ¿sí? Y de alguna forma son estrategias que permiten que las demás personas, el contexto de ciudad, pueda identificar que somos, si bien somos un grupo étnico que puede tener una cierta hermandad con la comunidad afrocolombiana, tenemos unas particularidades que es importante identificar y que de alguna manera dejemos de pensar que la isla solamente se compone de playa, brisa, mar, reggae, sino que nos demos cuenta que la riqueza cultural del pueblo raizal es supremamente amplia. Y creo que el arte, la música y la danza permite de alguna manera conectar más fácil con las personas con este tema de quiénes somos nosotros. La música eh, es como un lenguaje universal, ¿no? A través de muchas melodías y de ciertas letras, uno va contando realidades de lo que pasa en la cotidianidad de la comunidad y que de alguna forma es como un llamamiento a los entes gubernamentales a prestar más atención y mirar un poco a estas dificultades que se pueden presentar con las comunidades y de alguna forma a través de este ejercicio generar como transformaciones sociales y de alguna manera que los jóvenes se puedan vincular como a reconocer la importancia de estos escenarios a través precisamente de estos elementos identitarios como lo es la música. Hey, listen everybody to all man, them the family, they want to fight for territory. Whatever them say, you must not believe. What London says, I made a mystery. One islanders, come on, plenty betanda. One another, it's not the right way to fight. One islanders, come on, plenty betanda. One another, listen, run a real fight.
Listen, everybody, the two old man, them the family. They want to fight for territory. Whatever James said, you must not believe what Randall said, maestro. Scientists gonna write a book. You can go read it nationally if you want to take a look. In your crop and fix factory, we bad customers. To hold on back our people like they cram them. Hey, listen, everybody, the two old man, them the family. They want to fight for territory. Whatever James said, you must not believe what Randall says. I made of history. Come on, Islanders, come on, and they bet on that. One another is not the right way to fight. Come on, Islanders, come on, and they bet on that. One another, let's take a hand and raise our voice. Randall James, stop your thing. You crab this don't solve a single thing. The thing they need is try keep on the fight. Let's move forward, not go back like crap. Randall James, stop your thing. You crab this don't solve a single thing. The thing they need is try keep on the fight. Let's move forward, not go back like no, no, no. Please, Islanders, don't be like crap. No, no, no. Help your brother, don't hold him back. No, no, no. Please, Islanders, don't be like crap. No, no, no. Help your brother, don't hold him, don't hold him, don't hold him back. Ba-dum. Going down the road, going down the road, going down the road, no hit nobody. Going down the road, going down the road, going down the road, no hit nobody. I said no hit nobody on the road, no hit nobody on the road, no hit nobody on the road, no hit nobody on the road. I remember when we got a big pot of soup. I remember when we got a big pot of soup. We had crab, we got soup, we got chicken, we got comes, we got grievance, we got Maggie on the road, going on the road, going on the road, going on the road. Now hit my soul. De la comunidad raizal, uno de los pilares fundamentales es el aspecto cultural y sobre todo nuestra danza y música tradicional. Les queremos solicitar en esta noche la destinación presupuestal para la creación, producción y circulación de los productos artísticos y culturales de la población raizal acá en Bogotá. Desde la organización Orfa hemos hecho increíbles proyectos, sin duda alguna, que sirve de material bibliográfico de nuestras danzas tradicionales, de nuestra música tradicional, de nuestra tradición oral, nuestros cuentos de Anansi, que van a servir de ejemplo no solamente para nuestra población en el territorio, sino también para toda Colombia. Banana chiquito, banana sabroso, banana
Yo creo que lo que uno no conoce es difícil que lo pueda apoyar, respetar y promover. Entonces, en principio, la invitación es a acercarse, a conocer quién es la comunidad raizal, cómo son sus formas de vida, cuáles son sus problemáticas, entendiendo que pues venimos de un territorio que es completamente diferente a la ciudad y por ende nos enfrentamos a unos retos distintos que de alguna forma conozcan de nuestra cultura para que en este sentido puedan generar y garantizar mayores espacios de visibilización, que podamos contar precisamente con unos recursos más sólidos que nos permitan materializar como todos los proyectos que tenemos en mente y que podamos seguir fortaleciendo ese proceso organizativo. De alguna manera creo que la invitación principal es a conocer y a partir de ese conocimiento poder conectar y trabajar con nosotros en propuestas reales y efectivas que se puedan materializar. Hoy en día contamos con diferentes medios para conectar con las personas, para conocer, y creo que este es un escenario que permite que la gente reconozca o recuerde que hay un grupo étnico que es la comunidad raizal, que tiene un territorio, unas costumbres propias. Entonces siento que es como esa oportunidad para que los citadinos puedan conocer más, otros se animen a participar más, digamos, de los eventos que hacemos aquí en la ciudad de Bogotá, pero también en definitiva que aquellas personas que hacen parte del Congreso puedan tener esta visión un poco más amplia de quiénes somos nosotros. Al final del día, el Congreso es uno de los espacios donde se toman las decisiones más importantes del país y que es necesario pues, que ellos puedan conectar como con estos elementos de nuestra cultura, entender nuestra idiosincrasia, nuestra forma de ver y de vivir la vida y que de alguna manera puedan ser aliados en este proceso. De antemano, pues invitarlos a nuestro evento conmemorativo que es la Semana Raizal, que normalmente se celebra en el mes de octubre y es la oportunidad precisamente de conocer a través de cada uno de los días y de las actividades quiénes somos nosotros. Entonces la invitación será que en tanto tengamos como la programación definitiva, nos puedan acompañar y se puedan unir a esta importante conmemoración, al igual que nuestra emancipación raizal, que la conmemoramos el 1 de agosto, pero que durante el mes de agosto realizamos algún tipo de actividad específica para exaltar la importancia que tiene este proceso para nosotros.
Con la organización Orfa tenemos bastantes actividades, digamos que estamos todavía en la ejecución de varias acciones afirmativas que nos permiten, digamos, desarrollar actividades en pro de hacer más procesos o proyectos de investigación, actividades que nos permitan de alguna manera visibilizar parte de nuestros usos y costumbres. Digamos que la idea también es poder fortalecer y pues culminar o pasar a la siguiente fase en el proceso de reformulación de la política pública, que es un ejercicio supremamente importante para nosotros porque va a definir un poco cómo vamos a trabajar con el distrito durante 12 años. Entonces, parte de nuestros esfuerzos están enfocados en poder continuar ese proceso de reformulación y fortalecer nuestra identidad a partir de los proyectos y de las iniciativas que podamos realizar con el sector.